Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni nanhte anhte hkum dik dik shagu, Karai Kasang a man de sit shang wa shaloi, anhte myit da ra lam lahkawng sha nga, lahkawng sha nga. Langai mi gaw, nang Karai Kasang hpe tam ai i? Langai mi gaw, na a hkum hpe nang tam ai i? Karai Kasang hpe tam ai rai yang gaw, kabu gara simsa ai chyeju lu la na. Tinang a hkum tinang tam ai rai yang gaw, yawn hkyen ai chyeju hpe e hkam sha ra na. Kalang kalang anhte Karai Kasang man de sit shang ai shaloi, Karai Kasang hpe tam ai shadu, tinang hkum tinang tam ai rai nga ai. Shaloi gaw awng dang ai lam n lu nna, grau nna yawn hkyen hkrap sum wa chye. Dai ni na kabu gara shiga hta e marai lahkawng rai nga, Hparishe hte kang hta ai. Hparishe ngu gaw shanhte hkum shanhte grai san seng san pra dum ai, masha ni hta na grau na lusha gam ai, masha ni hta na grau na alu bang ai. Shanhte hkum shanhte grai arawng nga ai, san seng san pra nshang na hkam la. Kang hta ngu gaw, dai ten na kang hta ngu gaw, masha yawng yawng e mayen mahtaw ai, lata madi madun ai, mara sip, nang gaw marai mung du na wa ngu nna, yawng e mara shagun ai wa, mara lu wa ngu nna, masat hta mu. Rai timung, dai ni na kabu gara shiga hta Madu Yesu gaw dai hpe e madi madun nna, Karai Kasang a chyeju kadai wa hkam la grin ai ngu hpe sharin ya. Hparishe wa gaw Karai Kasang man de du shaloi shi hkum shi gumrawng ai hkum tawn ai hte, Madu e, ngai gaw masha ni zawn masu makaw wa mung n re. Dai hta ngai gaw n tara mung n galaw ai, lusha mung gam ai, alu mung grai jaw ai. Grau na gaw ndai makau gaw kyu hpyi taw nga, ndai kang hta zawn mung n re majaw, nang wa hpe chyeju dum ai law. Shi hkum shi tam ai, ngai kadai re, ngai gade ram shakut ai, ngai gade ram byin ai, ngai gade ram alu bang jin ai. Karai Kasang hpe kyu, Karai Kasang hpe shi tam ai n re. Shi hkum shi arawng mala, Madu i Karai Kasang gaw arawng mala sa. Rai timung, kang hta mara lu timung gaw, htau hpang gaw she tsap nna, myi man dagup de, Karai Kasang man nna, Madu e, ngai mara lu wa matsan dum la du law, matsan dum la law, ngai mara sip re law. Tingnyang tingkup nna kyu hpyi dan hta e, Karai Kasang gaw, Karai Kasang a matsan dum tsawra ai mara dat ya ai chyeju hpe hpyi ai sa tam ai wa, dai shagrit shangai mai kang hta wa sha lu la nna, tinang hkum tinang sharawt ai, tinang hkum tinang san seng dum ai, hkum tsup dum ai Hparishe wa gaw Karai Kasang a chyeju hpe n hkam la lu. Dai rai majaw gaw, anhte prat hta mung, dai hte maren, n byin hkra shakut ra, kaning rai shakut na ta? Kalang lang tinang hpaji grai chye wa ai Karai Kasang chyeju majaw, kalang tinang grai sut su nga ai, kalang lang tinang grai awng dang wa ai, kalang lang tinang grai lam shagu hta e asin pyi wa ten hta e, tinang chye ra ai, masha hpe e jahpyak na, masha hpe dang sha na, masha ntsa hta e nang n tara galaw na matu, arawng aya lu wa n re, sut su wa n re, hpaji chye wa n re, Karai Kasang a man hta e n kung n dai ai, n byin n dai shi ai, dai ni hpe e nang pawn ba la na, lam madun la na, karum shingtau la na, nhtoi jaw e na matu nang hpe Karai Kasang chyeju law law jaw dat ai re hpe nang hkum la. Dai n re ai sha rai gaw, nang gaw masha na grau byin ai majaw nang sut su ai, nang masha na bawnu kau jang nang hpaji chye ai, nang grau nna ram ai majaw nang gaw ningbaw tai ai, nang hkai nang gaw yang, masha n kung n byin n dai ni rau hkrum nna, shanhte hpe yu kaji wa ai hte, shanhte hpe nang n gawn n sawn di wa ai, n tara lam ni nang galaw wa ai. Dai rai majaw gaw, nang shaman chyeju masha hta lai lai jan jan grau lu wa yang, na a grup yin na ni hpe mada yu nna, shanhte hpe i karum shingtau lam woi madun la na matu, Karai Kasang nang hpe chyeju jaw ai ngu hpe hkum ma lam. Dai ni sha Karai Kasang man e gumrawng gumtawng nna nang tsun shaga yang, nang a chyeju ni lani mi dawng kau hkrum na rai. Kara mi mawng woi langai mi nga, hpaw mi langai mi, shi gaw manu mana awng dang wa, manu mana sahte wa majaw, Galoi mung nawku jawng wa sa na Karai Kasang, wa Karai Kasang e, chyeju dum ai law, grai kabu law, grai wa, grai chyeju kaba sai law. Galoi mung wa e matut na akyu hpyi, akyu jaw re law, shaman ya re law. Shani shagu shi mung makam masham de akyu hpyi. Lani mi hta e shi akyu hpyi nga yang, ma kasha langai mi nang gaw e grai matsat mayan rai na, lasi lamun rai na, pu hpung palawng gaw ashek alap rai na, Karai Kasang kaw e sa akyu hpyi ai. Wa Karai Kasang e, grai kan si law, muk sha mayu law, ma kasha. Dai hpaw mi wa hpa baw tsun na ta? Dai ma hpe praw ai hte na, Wa Karai Kasang e, nang wa le, hpa majaw ndai zawn e ma zawn e matsat mayan re, hpa majaw hpan da ta, hpa majaw dai hku jang jau hpe hpan da ta, ngu nna Karai Kasang hpe san ai shaloi, Karai Kasang hpa tsun ai ta nga yang, dai matsat mayan ai hpe hpan da ai zawn, nang hpe e dai ni hpe grup na matu sut su hpe nang hpe mung hpan da sai le, dai hpe dum ga, anhte hpaji chye wa yang, arawng aya lu wa yang, sut su nga mai wa yang, dai ni na Hparishe zawn, Karai Kasang hta man de du wa yang, tinang kung tinang tam ai arawng mala ai hku hkum di ga, sut su nga mai magang Karai Kasang hpe chyeju dum nna, matsan mayan n chye n chyang ai ni hpe, n kung n hpyi hpe, lam woi karum la na matu, galoi mung myit dum mu. Dai hte maren anhte prat hta e, Karai Kasang gaw anhte hkum dingdu shagu hpe e shi tsawra ai majaw, mungkan ga hte anhte hpe hpan da ai hte, anhte a kraw kata hta, anhte myan hpaji hta e, shaman chyeju langai mi shagu hte shagu hpe n bung ai hpe jaw dat ai rai sa. Dai chyeju ni hpe e mungkan ga kaw jai lang lu na matu, anhte hpe hpan dat ai Karai Kasang gaw galoi mung matut mahkai ra. Kalang lang anhte byin mayu ai, mungdan a ningbaw tai mayu ai, sara wun tai mayu ai, sahte tai mayu ai, jau, brother mama, tara hkaw sara kaba ni tai mayu ai, Karai Kasang na kraw lawng de dai bang dat ai. Dai chyeju ni hpe jaw dat, dai chyeju ni hpe tinang gaw kaja wa, kashakut wa ai ten hta e, dai chyeju hpe jaw dat ai Karai Kasang gaw n matut ai sha, nang hkrai nang shakut mat wa, hpaji chye na matu akyu ba n hpyi hkra laika hkrai shakut mat wa, sahte tai na matu, akyu ba n hpyi hkra laban sanit nawku jawng ba n sa hkra, nang ja gumhpraw tam sa mat wa, nang lu lawm wa ai ten hta e Karai Kasang rau n rai yang gaw, na machye machyang sut su nga ai lam gaw kamat ni la ai. Masha matu akyu n rawng, Karai Kasang hte n re sut su nga ai lam gaw, masha law law hpe e jam jau jaw ai, masha law law hpe lam dam shangun ai, masha law law hpe myit n pyaw shangun ai lam byin wa ai hte Karai Kasang n lam. Karai Kasang hte rai yang, nang chye machye machyang chyi mi, na sut su nga ai lam chyi mi, masha law law hpe e kabu gara ngwi pyaw shangun ai hpe galoi n malap ga. Dai majaw gaw, na prat ai Karai Kasang jaw ai nyan hpaji, nang hpe chyeju jaw dat ai dai hpe mungkan ga de jai lang na matu shakut shaja ai shaloi, Karai Kasang hte galoi mung matut mahkai nna, shakut hkawm sa na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe ra sharawng ai. Wa sha hpe Francis anhte hpe hpaw tsun na ta? Ramma hpawng kaba hta e, ramma ni e, da, nanhte a Karai Kasang jaw ai myit mada yaw sha lam kaja lam ni hpe i, da, mungkan sutgan arawng aya ni rau, dai ni hte hkum shamat kau u, da. Rai nga ai, kalang lang anhte i bungli kaja grai galaw mayu ai, masha hpe grai galu mayu ai, masha hpe lam woi madun mayu ai, nhtoi jaw mayu ai, shakut shaja sa wa shaloi, mungkan a sutgan arawng aya ni hpe ra marin yang gaw, dai ni tinang kaja galaw mayu ni yawng mat mat sa. Mungkan a sutgan arawng aya ni hpe nau ra marit ai wa gaw, masha akyu n lu galaw. Ting rai mungkan sutgan arawng aya hpe nau nan ladu lai, nang mak law hka sai kaw na gaw, n tara lam ni shi hta myit hta hpring jat rai mat wa, masha hpe n chye matsan dum mat wa, masha hpe n chye tau mat wa, masha hpe n chye mara dan mat wa. Dai rai majaw gaw, anhte kraw lawang kata hta e, ndai mungkan a sutgan arawng aya, ndai ni hpe ladu lai, nang mak law hpa lam n byin ga akyu hpyi ra. Nang gaw grai sut su wa na re, rai timung, sut su magang masha hpe grau karum, nang hpaji grai chye wa na re, grau chye magang masha hpe lam woi madun la, dai n re yang gaw, nau nan nang mak law hpa wa, nau nan gumrawng gumtawng rai wa yang gaw, masha matu akyu n rawng ai sha, masha hpe dingbai dingna, dai ni mungdan nkau mi nanhte mu na re, nau sut su nga mai nna, nau nan nang mak law hpa ai mungdan ni, Nkau grai sut su ai rai timung, mang lawhpa lam n nga, masha hpe galaw shingtau. Rai timung, nkau mungdan gaw manu mana nang mang lawhpa, manu mana arawng aya hpe ra sharawng ai. Dai mungdan ni gaw grau sut su maga, masha hpe, kaga mungdan ni hpe jam jau jaw maga re. Mungdan kaba nkau mi hpe yu yu. Nkau grau sahte ai, masha hpe akyu grai jaw. Nkau gaw grai sahte ai, masha mungdan shagu hpe jam jau jaw hkawm ai, dang sha hkawm ai wa. Ndai ni gaw shinggyim masha myit hta re. Shinggyim masha myit hta e, nau nang mak lawhpa ai myit nau rawng nga yang, arawng aya nga sutgan n nga, nau nang mak lawhpa yang, masha shagu hpe jam jau jaw. Dai majaw, dai zawn re n rai na matu, Wa Shabi Francis gaw, nanhte a kaja myit masin ni hpe mungkan sutgan arawng aya ni hte hkum shamat kau da. Kalang a anhte e ngwipyaw Hkristan dinghku, tinang a hpung bung ai numjan rau, hpung bung ai lasha rau, anhte gun ni hku chye n yaw. Rai timung, mungkan sutgan arawng aya hpe ra sharawng a, tinang n tsawra ai kaga, sut su nga mai ai lau pan ai hpaji chye hpe, tinang a makam masham hpe kabai kau nna, dai hte num-mawn num-la la, la la num la rai nga, kun di wu di nga, dai gaw shaman chyeju hte san gang mat ai lam rai nga. Dai zawn re myit na matu, galoi mung, nawku hpung gaw nanhte hpe lam woi sharin na nga. Dai majaw Karai Kasang gaw dai ni na kabu gara shiga hta anhte hpe shi hpang de sit sa shaloi, anhte hpe shadum ya nga, shi hpe tam ai i? Madu e, ngai hpe matsan dum la rit, ngai hpe karum la rit. Madu Karai Kasang hpe tam ai i? Shing rai ngu nang grai awng dang grai byin dum na, Madu e, ngai gaw grai ram ai masha rai lu, ngai grai byin ai rai lu, ngai n loi ai rai lu, gumrawng ai majaw hkum sa. Karai Kasang gaw nang hpe shagrit shanglawt ai myit rawng hkra sha akyu hpyi na. Dai ni na kabu gara shiga sa, tinang hkum tinang shagrit shanglawt ai wa gaw, shagrau hpe hkrum na re. Tinang na hkum tinang shagrau wa gaw, shagrit shanglawt ai hpe hkrum na re. Dai majaw gaw, nang grau nna Karai Kasang a chyeju ra ai, shagrit shanglawt mu. Grau nna Karai Kasang myit ra hpe tam ai. Dai n rai yang, anhte gaw Karai Kasang hte sut su maga, myit n pyaw maga, hpaji chye maga, myit n pyaw maga, dai gaw shaman chyeju hte san gang rai nga ai. Dai hte maren kalang nang gaw anhte prat hta e, anhte ndai mungkan a kaja lam hpe e tam brang ai ten hta e, ndai abung alau grai yaw ai, ga zawn ndai sanpoi ten hta mu ga, tsang shi sanpoi ten hta e, tsang shi awng hkra shakut taw ten hta e, hku byin u ga, sanpoi du ni maka she grai yum mayu kun, laika n kam hti mat kun, grai ba mat kun, grau na ndai tsang shi nnan du wa yang gaw i, anhte nnan shabrang mahkawn rai wa sai gaw, sumtsaw sumra lam hta e, baw hta e, tup jat rai nna, laika hti n mai mat kun, dai hku na abung alau rai gaw, tsang shi wa n ngau mat sai. Dai hte maren anhte kaja mabang mali galaw yang mung, ya masha ni e kaja galaw yang mung, mi na, sutgan arawng aya ni ya dai ni hpe mu nna, lam num she de yawng mat sai. Dai rai majaw gaw, tinang bandung de galoi mung hkawk ntsa tik tik lu na matu, Karai Kasang nang hpe na nyang hpaji dai, Karai hpe nang hpe shaman dat ai, nang ndai wa gaw, sara wun tai mayu myit bang dat ya, Karai Kasang jaw dat ya, chyeju atsam mung jaw dat ya. Shi shakut mat wa, shakut mat wa ten dai, sara wun tai ni mahka, ka masha ni gaw grai sahte ma ai, ngai gaw ndai sara wun tai ni gaw munggyit tsat, lungseng hpaga ga mat wa, lungseng rai yawng mat wa, shi a bandung n re de yawng mat wa. Lungseng lauban tai na mung Karai Kasang shi hpe masha shagu ngai hte ngai n bung hkra jaw, tinang a bandung de tinang dingyang yawng na matu gaw, galoi mung akyu hpyi, tinang byin mayu hpe e, Karai Kasang hpe mung tsun dan, Madu e, ngai sara wun sara daw, jau mama, lauban tai mayu ai, ngai hpe shaman ya rit, tinang ra langai hpe hpyi na, ndai ngai shakut ai gaw, nang Madu myit ra ai ma rai u ga, nye a myit ra hku n rai u ga, nang Madu myit ra hku rai u ga, lam woi madun la rit, akyu hpyi ya. Dai hku n rai yang gaw, mi na tinang na bandung hta na lam n she shang mat wa ai. Dai zawn n byin hkra, anhte galoi mung akyu hpyi shaja nna, magam bungli hpe galaw sa ra. Hpang jahtum hku na maumwi langai hte hpungdim dan mu. Kalang mi hta e lasha langai mi, shabrang langai mi, shi gaw manu mana sut su nga mai mayu majaw, ndai padi jahpraw nga seng le i, mungkan hta manu dan dik kaw seng ai nga Jinghpaw gaw, padi jahpraw gun sha ngu n rai, ning ngu nlung jahpraw i. Ndai chye galaw ai, hpaji ninghkring hpe shi tam hkawm mat wa, ngai dai chye galaw sai kaw na, ngai gaw sahte kaba dik tai na re. Dai majaw gaw, ndai hpe chye galaw hpaji ninghkring hpe tam mat na re, dai hpe wa sharin la nna, ndai padi jahpraw galaw nna nga sahte tai mat hkra shakut na nga na, shi hpaji dai hpe shi chye na matu hpaji ninghkring hpe tam hkawm mat wa. Mare hte marai langai tam hkawm mat, kai ndai gaw hpaji ninghkring dai chye galaw n na e, nga dai hpe na tam hkawm, tam hkawm. Hpang jahtum htaw mare grai lawm mat bang e, hpang jahtum na mare gaw she dai gaw du rai. Ya dai mare gaw e hpaji ninghkring nga ai. Dai wa gaw nang chye mayu ai yawng shi sharin dat ya na ra nga. Daw la kasha mung gai kabu na dai mare de na hpaji ninghkring nta gaw sa na, dai nta gaw du ai shaloi, shi shadu gaw dai nta lap gaw shang dat ai, shi shadu gaw hpaji ninghkring nga yang gaw i, nhka mung byak byak rai na, nhka mung galu rai na, manu mana dingla ai wa shadu. Rai timung, shi nta lap gaw shang dat yang she, hpaji ninghkring gaw kaning re masha rai ta nga, numsha ma mahkawn grai tsawm wa rai taw nga, gaw shi gaw mau mat sai wa. Shaloi gaw, shi gaw, dai gaw i shang nna shi hpe san, e, ngai nang hpe i, ngai lama mi san mayu ai law, ngai ya dai san na matu sa wa ai, nga nna san dai chying, dai hpaji ninghkring gaw shi hpe san, e, dai gaw, ndai gaw sa ni gaw, langai sha san na ahkaw ahkang nga ai, lahkawng san na ahkaw ahkang nga ai. Dai majaw gaw, nang san mayu ai dai langai sha san u, ngu tsun ai shaloi, shi gaw mi padi jahpraw galaw na matu, shi san na matu sa ai. Rai timung, dai gaw shi mu dat ai hpaji ninghkring gaw, nbawk jahpraw de dingla ni de mahkawn grai tsawm ai jan re ai majaw gaw, shi gaw langai sha mai san ai majaw shi san dat ai, mahkawn i ngu san dat hkrup ai. Shaloi gaw, re ai. Kaga n mai sa mat sai, bai ginhtang ra ma ai. Tsawra ai hpunau ni, Karai Kasang kaw hkrum ai mana nna, sak hkrung hkawm sa ga.